Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Y gwrthrych sy'n cynrychioli'r thema Marchnad yw par o bocedi brodwaith. Gwnaed y pocedi hyn o frodwaith cotwm neu liain ar wlân, ac arnynt fe welwn ddelweddau o adar a phatrymau cywrain. Mae enw Mary Davies ar y ddwy boced, a gan ddisgynyddion Mary y rhoddwyd yr eitem hon I Amgueddfa Caerfyrddin nôl yn yr 1920au. Yn ôl y teulu, roedd Mary yn gweithio ym Marchnad Caerfyrddin yn gwerthu nwyddau. Roedd teulu Mary Davies yn tybio ei bod yn gweithio yn y farchnad oddeutu 1790, ond ers hynny mae arbenigwraig wedi ymchwilio i'w hanes ac yn tybio mai tua 1830 y byddai pocedi fel hyn wedi creu a'i defnyddio. Does dim cofnod swyddogol o'r hyn yr oedd Mary Davies yn ei werthu yn anffodus, ond o'i hastudio mae un boced yn amlwg yn fwy na'r llall, ac mae nifer o wahanol esboniadau posib am hyn. Mae un boced i'w weld wedi dreulio'n fwy na'r llall, sydd yn awgrymu ei bod wedi bod yn eithaf llawn yn aml, ac roedd darnau arian pres y cyfnod yn drwm iawn. Meddai'r teulu a roedd y pocedi i'r amgueddfa fod un I bres ac un I arian, ond am ryw reswm, mae'r llythyron ys ac I dot ar y ddwy ohonynt, sef yr hen symbol a ddefnyddiwyd ar gyfer arian. Mae'n bosib felly, yn ôl Amgueddfa Caerfyrddin, fod un boced wedi cael ei chopïo o batrwm y llall, efallai I gymryd lle un oedd wedi torri. Byddai'r pocedi hyn yn cael ei gwisgo o dan ddillad ei perchenog, ac o gofio mae dyma'r cyfnod cyn y system bancio mwy diogel sydd gennym heddiw, byddai'n eithaf pwysig I guddio'ch arian o eraill. Mae hanes y farchnad yng Nghaerfyrddin yn mynd yn ôl I gyfnod y Rhufeiniaid. Dywedir bod pobl wedi cyfarfod I fasnachu ers y diwrnod y sefydlwyd y dref,